Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azul ad da awn dawiya ssira n yaḍ hanena Suratul Fatiha. Alhamdu. Suratul Fatiha hant tissira n kna nen igit. Asurtan issenar Allahu ɣas. Wazzaran azzaran nta tmos tsarna tasi mos fura dawid nkul. Asiti mudi shili tatawru. Awid ma wartat nssena si mod ɣas nit. Amud nit ur igla. La salata liman la yaqra'u suratul Fatiha. Tilis ma nuggut ni nsmnit yan al-Fatiha, yan alhamdu, yan sab'a al-masani, yan suratul Ruqya. Almuhim ismawn ni ti yuggut ni. Tila sayat alayatin. Tila sanatat tmrwen d ṭṭam n lxerfan. Sanatat tmrwen d ṭṭam n kelma. Masalan n tfart. Tila 48 n lxerf. Lxerf asitawan lxerf bi lxerf as lxerf mi lxerf. Amarana timmigal yara tanaggutni. Asifra widen mad ya surti gra wala da stat iɣra da tirawat. Mad ya manukkusnin ishwena ɣura tataɣru harsa. Insha Allah dabba yena watti gra wana surti. Asurti gra wala da nta da tutan futa gastu da ɣara tanaggutni. Nta tsarnat tatwafat da tsarnat n Alquran kul. Alquran kul ur tutha tsarnat surget wala ɣiges nta tsarnat tatwa. Tas nta tlla da tsarnat n kul. Tulis raqam wada tdiga Allahu da raqam sabɣa wa imosana. Nta imosana alayatin nit. Imos raqam zuwuran ɣur ddin n lislam. Llan tuxa sabat n sabɣa ganin daɣ Alquran suri fregatana ticul nar Allahu ɣas tidiga. Ina kalayatin nit sayat. Subux sajilana imos. 60 n kelma tmos. 66. Tulis 66 adi kkoẓ kkoẓ adi ssa ssa har kkoẓ adi. 48 n lxerfa tmos. Adi nta da ssa ssa adi har 60. Tfart n alhamdulillahi tusa-d da Alquran da smos da tmos 60 n tfart n marra d ṭṭam. Adi nta da har wada tẓunt n ssa adi. Alquran iman nit, iket n layatin nit d iket n lxerfan nit, kul alhamdu tẓuntu daɣ ssa raqaman. Tulis nta da ara tanaggutni n timal n ssa ssa s timal win da mosna da layatin nit. Ijinnawn ssa, amaḍal ssa, Safa wal Marwa ssa ssa sita waggu marrat. Jahannama tla ssa albawabata. Ssa ssa zdakkid iqlawil naggay daɣ Alquran tmuddurt nana tada. Kundaba itcalwaq. Illa lfeqq yana ssisama inna stando fragge kundabe wedu 140 kuma wenan darran ɣas. Inika askayda fo tcceɣ ssa boraɣan ntini. Lfeqq tani adna daruri kundaba tini Madina, ay adna na surtu tilla da Madina da tcce kul. Zludi kut tawshat shafa zon. Dawr kay zigru wala. Yaɣni Suratul Fatiha tili muglan gutnin daratan gutnin das diga Allahu urtidi gadis ntsarnatin shiyat. Amaran imos farad fali nslm kula tatis. Amaran shira ɣiset. Yan daɣal artawin nstatis sagar Allahu shimi dawenni. Asdasinna sabɣa lmasani ssa win tawa ɣrini namazekul masala namazekul mmimayan. Izil kul nja biɣri tawidan daɣ mud wanna ɣura wanta zar taɣraqat daɣ ɣura alaqal taɣra sanatat marratin daɣ ɣura masalan tazzart kkuẓat marratin taks kazalika alwaqan kul inta rrakaɣat wal tahat. Ur tlla tsarnat n lquran tgrawat, ar twa tgraw surat lfatiḥa. Tmos tsarnat as ihur a tt-issan, awiden issnufl tgla lmɣna-nni, tul as tawayha n lquran kul ihiṭ dada. Iɣ n ici maca ad ur t-id Llahu da iqqel lquran amar n tafsir-nni, tigi sawatn ad ɣ lquran kul tmalt, imalt Llahu da ṣṣayat alayatin cinda. Ur tlla tsarnat da tgrawat, ar twa tgraw. Ar wa da lfqitn iɣ d nnan mkkiya tmos, iɣ d nnan madaniya. Igi sawa ugaran daɣ lfqitn nnan ci Makkat, iɣ d nnan tzibbat daɣ Makkat, tzibbat daɣ Lmdinat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.